Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq gø yà ngì we Saint Simeon ò lvpat mvshv́r svng tāshìlv́m wàí. Saint Simeon nø Cleophas ò angcè pè gø íe. Yesu Kristu ò angnv̄m vdu pè gø íe. Mati nvng Mako kàru taq Saint Simeon ò angmè nø Yesu angmè Mari ò angnv̄m mè íe wa nø vrūshaq íe. Dvzv́rrì 72 gø kèní tiq gǿ gø íe. Yesu muqlàng svng lo we nvng shànshér pvlacè vtv́nshì ráì we tvrà rì taq vbáì wa nø yv́ng lúnshìe. Yesu Kristu shì yv́ng kèní zun bǿì mèpvng Emauk tvrà ø Kristu nvng tiqdø zaqlè tvrà di we taq Saint Simeon gø vbá we íe. AD 62 nøng Paska bóy taq Jerusalem svra do pè James svng Ju dvcìrì taqkèní shvt yà ngà. Àng nø Saint Simeon ò angnv̄m pè gø íe. Wervtø̀ kèní Saint Simeon nø angnv̄m pè shvrà taq tvlē rúng vdu yà ngì. Wervtø̀ rì taq nø shvngø̀mré svng angshv́r vrv́ngshì we rvtø̀ í we taq vtù gvcvt we vsvng rì gø gvzà bung yà ngì we íe. AD 66 nøng taq nø Gvray Gvsvngí Saint Simeon svng Jerusalem vrùllv́m í we dang kàdvtut ráà we gø íe. Jerusalem kèní 65 ming vcār we Bela svng svra do pè Saint Simeon vcélshì nø vl yà ngì. Bìnǿng vlē ráì we kvt Tius tù gvcvt we cèl dvprì Yuda móng svng tuq ráì nø Yuda dvcìrì svng gvcvt lú ngà. Jerusalem svng shì màgvcaq nò we tø̀ pungwà shvlá døp wa ngò nø wewamà taq vl we vsvng rì kaq mvzvng vtìrì vgá mò weí dvkøq wàng svng vjøn lú ngà. Wedø dvkøq wàng vkǿn ráì weí vsvng kayarì shì ráì nø AD 70 nøng taq nø Jerusalem wamà vrv̀lá mì we íe. Iwe kàngpè Yesu nvng coqcv́nrì lv̀ngdø̀m dørø̀m v́mpà v́m bóy washì yà ngì we tø̀ngnø nø gvyaqshì we mvvl nø ngv́mshì ráì we íe. Wervt mvjv̀n zø̀m bǿì tø̀ taq nø weshvrà taq noqngø̀m tø̀ngnø ku vl ráì we íe. Wedø mvjv̀nrì zø̀m bǿì we rvtø̀ taq Saint Simeon nvng kv́m vsvng Ju dvcìrì tiqmaq nø Jerusalem svng vrá vtv́ng yà ngì. Dawi dvcìrì svng shà nò nø gvcvt we rvtø̀ taq ø Saint Simeon tiq gø lutshì lún yà ngà. AD 112 nøng taq nø Saint Simeon svng Irajan taqkèní túng shvrúng yà ngà. Weshvrà taq mvmeni shvrúng bǿà mèpvng nø Saint Simeon svng wurgáng mvdv̀m ø shvt yà ngà. Saint Simeon nø ang lvpat 120 nøng høq gǿng yà ngì wa nø gø shá lúnshìe. Ang nø dvzv́rrì kèní lv̀ngdø̀m lvpat cúnshì ráì pè wa nø gø shá lúnshìe. Saint Simeon lvpat bé bǿì mèpvng nø dvzv́rrìò vbat bé bǿì wa nø vrùng we vl yà ngì. Pàwálv́m wani ang nø Yesu Kristu nvng tiqdø dvbùshv̀ng bv̀nlì taq vzø̀m yà ngì we tiq gǿ gø íe. Mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe kaq svng oqà.